Enclavada frente al mar, frente al mar de Margarita, mar de la Virgen del Valle, mar de la Virgen bonita. Pero esun ku mas ta na nos kurason aki na Boneiru ta komo ku e ta patrona di marineronan. Nan ta yam'el e mama di mas dushi, e mama di mas tierno di tur e mama Marianan. Asina ta un storia di un piskadó ku tabata yama Domingo ku tabata kue perla. Anto e storia, e leyenda ta bisa ku Domingo a heridá su pia kohiendo perla. E dòkternan a bisa ku e tin ku amputá su pia. Domingo i su kasá a hasi masha orashon na la Virgen del Valle i milagrosamente su su pia a kura. Su herida a kura i no ta tin ku apuntá su pia mas. El a hasi un promesa na la Virgen del Valle ku e próksimo biaha ku e bai ku e pèrla, e promé pèrla ku e haña lo e dedik'é na la Virgen del Valle. Domingo mes a keda hopi asombrá ora ku e promé pèrla ku el a haña tabata un pèrla den forma di su pia, asta ku e sikatris riba dje. Anto un echo ku ta hasi e leyenda aki, no un leyenda pero un storia berdadero, ta ku ainda e pèrla ei ta den Santuario di la Virgen del Valle na isla di Margarita. Hay una iglesia en Santana, un castillo Santa Rosa, donde probó su heroísmo la mujer venezolana.